El centro del pétalo 5 va sobre el borde del pétalo 4. Toma 2 puntas de sus extremos. Hola, hoy vamos a crear esta encantadora rosa para regalo de San Valentín, hecha con cinta satinada y envuelta en cono de cartulina negra. Vamos con los materiales: cinta satinada roja, cinta satinada verde, cinta floral, encendedor, tijera, listón metálico, aplicador de silicona, brocheta, cartulina negra. Toma la cinta roja, por su lado opaco, doblar una punta hacia el centro, aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro, pegar. Dobla hacia el centro la punta del otro extremo de la cinta, aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado, pegar. En total son 3 pétalos para el primer grupo. Toma un pétalo al que le agregarás un pliegue en el centro. De esta manera. En total son 12 pétalos. Toma un pétalo del primer grupo. Inserta la brocheta en uno de sus lados. Aplica silicona en la punta. Desliza y presiona con los dedos para que pegue bien. Gira el trabajo. Aplica un hilo de silicona. Enrollar. Observa que la punta debe pegarse hacia arriba. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Colocar su centro donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 va frente al pétalo 2. Seguimos con los pétalos del segundo grupo. El centro del pétalo 4 va sobre el borde del pétalo 3. El centro del pétalo 5 va sobre el borde del pétalo 4. Repites el mismo procedimiento con los siguientes pétalos. Toma la cinta verde, doblar en 2, cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer cortes en su borde. Sella el borde con el calor del fuego. En total son 6 sépalos.
Agrega cinta floral a la brocheta. Y el listón metálico por detrás de cada pétalo. Así va quedando la rosita. Haremos la base. Toma 2 puntas de sus extremos. Cruzarlas de esta manera. Mantener la línea recta. Y en la parte inferior seguir girando, hasta pegar solo su punta. Agrega silicona en el borde e inserta la rosita. Finalmente, agregamos los accesorios decorativos. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.